Nyob zoo yom, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab tham txog xov xwm txog kab mob tuag los yog kab mob sib kis nyob rau teb chaws Nplog. Nyob rau hnub no yog kis tau mob tshiab tag nrho nyob rau hnub vas thib 25 lub 9 hlis xyoo 2021 no yog 447 leej. Nyob rau hauv no yog lub xeev kis mob coob tshaj plaws yog hauv Noj Qhua Loos Veej Cas no muaj yog 207 leej. Luam Nab Thas muaj ib leeg, Luam Phab Npas muaj 41 leeg, Npos Kiaub muaj cuaj leeg, Xiav Khuam muaj peb leeg, Xais Xas Npus muaj rau leeg, Kham Muaj muaj 73 leeg, Xa Las Vas muaj xya leeg, Xa Vas Nab Khej muaj 22 leeg, Cas Pas Xas yog muaj 51 leeg. Ho cov tau tag lub neej txhob sia mus lawm ces yog tseem yog 16 leej li qub yom. Tus kab mob no mas yeej tsis tso peb ntiaj teb tib neeg tseg yooj yim na. Tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, tseem ceeb tshaj ces yuav tsum tau ceev faj. Qhov no mas yog xov xwm Nplog xwb tiam sis mas kuv yuav los muab hais pem ua lus Hmoob me ntsis rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob txawv teb chaws thiab nyob rau hauv teb chaws no uas cov tsis paub ntaub ntawv thiab lawv cov tsis paub mus nrhiav qhov mus hauv tej Nplog tej website tau paub yom. Kuv los tham lus Hmoob me me rau peb cov kwv tij Hmoob tau paub xwb, ces los tham me me li no xwb peb mam sib ntsib dua na.